Әзірге 0-1 жалғыз голдың авторы Игорь Зинкович қазір демалуда, яғни бірінші таймда Зинкович гол соққан, ал оның орнына шыққан Бабатуде Адиниджи қазір есепті еселеді. Қақпадан шыққан кезде Давид Лория қателесті. Бабатуде күнде гол соқпайтын футболшы, сонымен Атырау командасы. Олар Жақсыбаев пен Лория қазір, бұл жерде Жақсыбаев қателік жіберген екен, әрине дегенмен Лория қазір қақпадан шығу кезінде қателесті. Қайталап көреміз міне. Адиниджи бұл жерде өте құйтырық ойнады. Қазір